Di pagi yang cerah Ching Mui pergi ke sebuah minimarket. Ching Mui berjalan masuk ke depan kasir untuk membeli sebungkus rokok. Sesudah membeli Ching Mu pergi untuk pulang ke rumahnya. Ching Mu berduduk sambil membaca koran dan sambil merokok. Ching Mu adalah perokok berat malam pun, tiba Ching Mu terbatuk gak bisa tidur. Keesokan pagi Ching Mu pergi ke rumah sakit karena natuknya tak kunjung hilang. Tibalah di rumah sakit Ching Mu langsung berjalan ke ruangan dokter. Ching Mu menceritakan ke Pak Dokter kalau dirinya batuk dan sesak nafas tak kunjung hilang. Pak Dokter meronsen tubuh Ching Mui dan hasil tes menunjukkan bahwa paru-parunya telah rusak parah akibat rokok.